Ja, jaki dobry mikser. No. Janko, potem. No. Pozri, jak kupisz 501 za darmo. Jeszcze wychodne. Boli. Łukasz? Jo, jakby taka moja Marika z trzeciego poschodzia. Co woła się nauczy? Woła, no. Mioj. Janko! No. Na tom hasibuku. Kaś, Mikuláš. kradnie dzieci. No, jo, na karičke Joj. Belikovej. A i naszego Janka ukradnie. Joj. Wołam policję 155. Bałtycie na namci. Jo, bo. No, taka zła bola. Chuligan, chuligan! Nemal si nám behať po trávniku, kokot. Mama co całe miasto prefajczyła. Kokot. Poď, Janko, na omšu. Chuligan! Joj, ale si fešák. Na omši. Janka bieżąc chce mnie to zapamiętać jako koncentraczną. Jo. Babka, ty sa kedy narodila? V roku 2000. A ty, detko? Ja som sa narodil v 48. Ešte pred Kryšou. A ty bolo tvoje najobľúbenejšie jedlo? Granáty nemecké a ruské tanky. Jo, mi spaj. A to piči. Heim Hitler!